boy paid up all bills for the sick patient in Port Harcourt. Welcome to Mama Chief Talk. Abeg, make una move closer, make una move closer. No be small thing in Port Harcourt o. Burna Boy himself. Na me dem dey answer, yes sir. The Odogwu Master. 'Cause I'm way too big. He visited a teaching hospital in Port Harcourt and cleared all the bills of the sick patients in the hospital. Na wa. The only thing wey I remember say I clear na my house gutter wey dey outside. E no end there o. It's plenty o. Odogwu also visited the University of Port Harcourt, share millions of naira to students to be able to pay their school fees. Hey, people dey try. Omo, this one loud o. Akami ebi ebi e too loud. Loud. Big, big kudos to the Odogwu Master. Abeg, you stop the video, we dey talk serious matter for here. Wetin you don give back to the society na to dey play video up and down? Abeg, make we know wetin una think in the comment section. Follow, like and subscribe for more. Abeg, make we see the rest of the video. My name na Mama Chief. See ya! Burna Boy, I love you!